Horas ma di hita, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marojahan tu Silalainabolak. Horas. Marsangap ma di hita, jala marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan. Dison hita na siualu turpuk, mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja, laho marsiajar, i ma parsiajarta di bagas borngin on, aha do pangantusion dohot bedana ulos sarumatua dohot ulos sampedua. Asa tangkas ma tabege, asa taparsiajari, jala boi taulahon di lapangan. Alani di hamu amang nami sintua, Insinyur R. Sihaloho, boru ni raja i boru Siagian, Ompu Deven sebagai narasumberta, dipasahat ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma. Iya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalainabolak. Horas. Parjolo mauliate dipasahat roha nami tu hamuna angka damang na ro sian sektor Legok. Amang tuangku Ama Jessica Sihaloho, amang udangku ketua sektor, Raja Siampudan Tambunan, Pak Tiur Tambunan, amang udangku si nomor 5 Sinabariba, Sinabariba. Iya, do amang udangku si nomor 6 Ama ni Esra Sidebang. Las roha, lam torop hita angka pomparan ni ompu i, na ro hita tu harungguanta on, asa sada hita di na laho marsiajari adat na tinonahon ni ompunta sijolojolo tubu. Mauliate di hamu damang da. Iya, mauliate ma di damang. Mauliate ma, mulak ma hita tu materi, hombar tu materi na dipasahat ni amanta ma prologer nangkin. Aha pangantusion ni ulos saur matua dohot ulos sampetua. Ulos saur matua. Ulos sampetua. Di hamu angka damang, ndang na mandokkon salah na saleleng on, daong. Ndang na manguhumi hita tu angka hombar balokta, daong. Alai hita mangkatai di lingkupta do pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalainabolak. On kesepakatanta do da. Molo adong pe misalna angka marga na asing mandokkon asing pangantusionna, ba, unang pola tatoi, alai boi do patorangonta marhitehon pangantusionta dohot argumen dohot data-data pendukung. Aha do na dimaksud dohot ulos saur matua, jala aha do na didokkon ulos sampetua. Jadi di hamu amang, asa tangkas hupatorang, molo ulos sampetua on dipasahat uju mangolu dope ama i manang ina i, i do ulos sampetua. Ya. Uju mangolu dope ama i dohot ina i dipasahat ulos tu ama i dohot ina i. Ise na pasahathon? Tontu, molo ama do na pasahathon tu tulangna, gitu kan, tulangna. Alai molo ina na pasahathon, i ma hulahulana, hulahulana. Jadi dipasahat on, sada, adong do marhitehite ulaon, i ma pasahat sulang-sulang kareapan. I do kan, di tingki momen-momen sada sulang-sulang hareapan, pasahathon sulang-sulang hareapan tu sada natuatua, ama i dohot ina i. I do kan, marhitehitehon, alai nuaeng on tarjarang do olo sada natuatua manjalo sulang-sulang kareapan. Alana adong konsekuensina. Molo nunga dijalo sulang-sulang kareapan, gabe pensiun ma ibana sian angka paradaton. Jadi biasana molo angka hita natuatua on, molo pensiun sian paradaton, gabe olo do pusing, ngolngolan kan, apalagi songon amanta praeses on ne. Dao huson, apalagi angka amanguda on natuatua ro huson, ndang i do parsaoran i. Molo ro pe misalna sada-sada parsaoran, ndang boi be mambaen sada keputusan, paling-paling dijalo pandapot. Ujungna gabe songon na merasa dirina i do ndang dihargai. I do kan, hira na so maharga. Alani i do, thanks. Ya. Jadi, alani i do tarjarang sada natuatua olo manjalo sulang-sulang kareapan. Nah, alai di ulaon na asing adong dibaen misalna sulang-sulang kareapan nangkin kan. Adong misalna pasahat sipanganon na tabo. Nah. Na tabo. Di tingki pasahat tu sipanganon na tabo on, idokkon ma hulahulana dohot tulangna, tulang ni amanta i dohot hulahula ni amanta i, da. Nah. Na patoluhon muse. Na jotjot binereng ulang tahun, adong sipata jubileum, inda kan? Adong do kan jubileum? Ulang tahun. Ulang tahun manang jubileum. Iya, dison. Nah, tulangna marroha, manang hulahula ni inanta i marroha. Adong do marhitehite dipangido ama on, ina on, manang inisiatif ni tulang ni ama i, dohot inisiatif hulahula i, dipasahat ulos sampe tua. Ndang i do? Nah, nunga sahat tua i non tu nasida. Nunga sahat tua i non tu berena. Nunga sahat tua i tu boruna. Nah, alana di tingki marhajabuan halak on kan dipasahat tulangna do ulos. Songon i nang hulahulana kan dipasahat do ulos. Aha hata ni ulos i? I do kan? Andor harungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni. Oh iya kan? Nangnang pengbeng hamu sarimatua. Ya, sahat tu na marnini. Nah, kan i do kan? Pangidoanna i non dioloi Debata. Sahat halak i non penggeng saur matua. Tontu marroha ma nuaeng tulang ni ama on dohot hulahula ni ina on, lehon hita ma ulos sampe tua. Nah, ulos sampe tua on laos on ma haduan. Molo ama i do parjolo, berarti i ma na gabe saputna. Ndang i do? Molo ina i do na parjolo, laos ulos sampe tua i ma na gabe saputna. Jadi hudokkon, molo ulos sampe tua i non dipasahat tu sada-sada ama manang sada-sada ina naung matua, naung saur matua, ndang i do, uju ni ngoluna. Uju mangolu dope. Molo songon au, ra hita pe. I do na tu parsinta te, tabereng ulos na naeng saputta. Parsinta ho do songon i, Amang Uda? Iya. Amang Uda, parsinta Amang Uda do songon i. I do kan binereng kan? No. Ai ma molo ulos sampe tua. Oke, adong dope sungkun-sungkun, andorang so huuduti. Adong sungkun-sungkun. Asa huuduti. Manang sahali manungkun ma annon. Molo tung ada. Nah. Saonari laho ma hita pangantusion ulos saur matua. Ulos saur matua on dipasahat ala ni hamatean. I do kan, ala ni hamatean. Mate. Dung mate. Jadi berarti ulos sampe tua on, on do na gabe ulos saur matua. Ah, i do kan? Iya. Enggak, Amang Uda? Jadi, bahwa ulos saur matua ini adalah bahagian daripada ulos sampe tua. Ndang i do? Nah, ulang kosan lae. Molo ulos saur matua dipasahat tu sada-sada ama manang ina, manang ina da, ala ni ha? Iya. Hamatean. Iya, ala ni hamatean. Berarti ulos sampe tua i na dipasahat, molo ama i do na monding. Ama i do da kan? Na monding. Berarti ulos sampe tua na dipasahat tulangna i nangkin gabe saput ni ama i, gabe saput ni ama i kan? Iya. Ah, ulos sampe tua na dipasahat hula-hula ni ina i, i ma gabe ulos saur. Nga tangkas taboto. Manang sebaliknya. Nah, molo ina i do na laho, berarti ulos sampe tua naung dijalona inon uju di ngoluna, i ma gabe saput, gabe saput ni ina i kan. Nah, ulos sampe tua na dijalo ni ama inon, ala mangolu dope ibana, i ma gabe ulos saur matua. Ate. Nah. Sai da. Molo ama i monding. Iya. Tontu ulos na dipasahat ni tulangna i nangkin, ulos sampe tua i, gabe saputna, tu ina inon gabe ulos saur. Ah, i do. Sebalikna, molo ina i do na parjolo laho, ulos na dijalona, ulos sampe tua i, gabe saputna. Alana ama i do na mangolu, ndang i do, ama i ulos na dijalona sian tulangna gabe ulos saur. Iya. Jadi, adong sude hata mangolu, dipasahat hami ulos sampe tua i da, sasintongna molo secara hita di parandompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, sala do i, ndang i do. Ala ni hamatean do kan, molo ala ni hamatean ndang ulos sampe tua, ulos saur matua. Alai molo uju mangolu dope ina i dohot ama inon, dipasahat tulangna tu ama inon ulos, songon i nang ina inon dipasahat hulahulana ulos, on ma goarna ulos sampe tua. Songon nantoari kan hita na di Oasis i kan i do kan, naung ijalo hian do on. Laos i ma gabe saputna, i do nantoari inon. Uju mangolu ni inanta i hian do dipasahat on. Jala ilapis do hatana inon tingki na martonggo raja i. Kan i do kan tangkas tabege. On ma na gabe, ibaen hami gabe ulos saputna. Inna ate. Ah, i ma ra pangantusion ni ulos saur matua dohot ulos sampe tu, asa tangkas taboto. Molo adong pe di luar ni hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na mandokkon uju mangolu dope, dung mate dipasahat ulos sampe tua, ndang pola protesanta. Ndang halak an na tahatai. Hita do na tahatai. Ndang i do? Hita do na tahatai. Sarupa do na saleleng on. Ulos panggabean dohot ulos holong. Dung tasepakati dison untuk ulaon las ni roha. Ndang didokkon ulos panggabean, alai tadokkon ma ulos holong. Alai molo ulaon habot ni roha, sarimatua, saurmatua, saurmatua mauli bulung, tadok ma ulos panggabean, asing ni i do tadokkon nantoari da. Jala nunga tasosialisasihon i, mangihut do angka marga na asing. Ndang i do, mangihut do angka marga-marga na asing. Artina, hita mandokkon hatanta i ndang asal tadokkon. Adong do data pendukung manang argumenta. Ate amang ate. Jala nunga tamangmangkon i do, tadokkon di ulaon habot ni roha, sarimatua, saurmatua, saurmatua mauli bulung, tadokkon ulos panggabean, anggiat gabe sude angka pinomparna i, ndang i do? Balga tiang ni aha, jabu? Balga timbo aha, balga tiang ni sopo. Ya, ganjang umur ni na matua. Iya, iya, pola poso. I do kan? Asi gabe, ai gabe do i. Ndang ulos holong, molo ulos holong, be. Ise pe boi do pasahathon ate di ulaon las ni roha, misalna pesta unjuk, tardidi, mamasuki jabu, ulos holong ma goarna. Tarima ra na boi dipatorang hami ate, tung adong na hurang singkop di panorangion nami manang hurang antus partingkian on dipasahat hami tu hamu. Adong sungkun-sungkun. Ah, iya. Molo tingki na pasahathon ulos sampe tua, songon dia do rumang ni on? Aha do sipasahaton ni berena on tu tulangna? Ya. Merupakan sitingko tanduk do. Tarsongon i ma sungkun-sungkun jolo. Boha do hasangapon ni tulang? Ya, boleh deh. Tarsongon patuduhon las ni roha ni berena on manang boruna on tu hulahulana manang berena on tu tulangna, gitu kan? Ya. Biasana demban na marbatu nama tong. Demban na marbatu. Molo didokkon demban na marbatu berarti mardongan sihomisi. Oh, i do. Oh, cukup do holan i demban na marbatu manang na boha do pasangaphon tulang on dohot hulahula on? Memang na mora do berena on dohot boruna on, bah, ndang salah i, liat tano, liat dia. Jadi masa songon na bangun do, liat on mobil, liat on. Isi mora i. Misalna songon i, boi, terserah. Alai pada umumna ma muda dilean holan demban na marbatu. Demban na marbatu. Oh. Adong pe lobi sian i non, ya itu hak dia, boha ma, dengan batan on. Holong ni rohana martulang, martulang. Ndang i do, ndang boi do. Boi apa? Sai gabe i do ulos boanna tu ujung ni ngoluna kan? Oke. Holan i do. Di na mangulahon ulos sampe tua. Tong do mardalan tu sipanganon tu tulangna. Ya. I ma pertanyaanna, mauliate. Mauliate ma, amang uda. Molo ulaon on berarti kan, kalau marhite-hite molo ulaon on, sampe tua. Jadi, tontu ma i molo mangolu dope haduanna, ama i dohot ina i, tontu hasahatanna tu tulangna ma. Alai rap manjalo ma halak i non hulahula. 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 Kan saut tulang do i. Masa tu tulangna, ai kan ina i kan na patimbohon parik ni ama do. I do kan. Borunta i kan patimbohon parik ni marga na asing do. Boruna i nunga dilean patimbohon marga Berarti hu jolo ni tulangna ma tong, molo mangolu dope haduana. Oh. Jadi do, alai laos ro ma tulangna on mandokkon tu anggi parhundulna, i ma hulahula on, kan maranggi parhundul ma nuaeng, ya, rap manjalo ma hita. Kan i nuaeng, rap manjalo do halak i. Nah, tapi diparsangapi di on. Nah, hulahula on, haha parhundulna i ma tulangna, ate. Ate. Alai rap mangadophon do halak i, alai pada umumna, molo mangolu dope ama i dohot ina i, berarti hu jolo ni tulangna do i. Iya. Hulahula i pe mangantusi do i. Cuma di jolo sungkunon i, jolo ni si mama kata na. Horas. Jolo. Karena langsung do tulangna. Ndang, oto marpanungkun do tong halak on. Jadi marsipasangapan nang halak on, gitu. Berarti molo saurma do ama na molo dulu. Oh, iya. I do. Bagas do. Iya. Baik, hamu tulang kampung nani. Nah, dia ngarai. Ndang, idokkon do i, merasa do halak i, molo nunga hea merasa songon tingki na martonggo raja i, bukan? Ulang tahun i. Nah, di tingki ulang tahun i, nunga ipangido, ipasahat hami. Apala sihoroha ni namboru nami on mangida. Iya. Udah. Namboru nami songon i do, i sompo gabe, nah, gitu. Jadi i do, amanguda pe, bisa mangolu amanguda, jalo. Iya, binoto. Tarima ra, ate. Nah, talanjut tu na asing, ate. Mauliate ma di hamu angka damang, ate. Marsangap ma Tuhanta. Marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk, na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.